atas. Nah, sekarang pindah ke boom guys. Yang belum tahu ini namanya boom. Nah, yang perlu saya ini. Produknya ini. Kalau sampai keluar guys sudah selesai kalau keluar. Selanjutnya naik ke atas guys, buat boom. Ini buat boom guys, ada 5 di sini. Udah cukup guys, ini ngasih tahu yang cuma belum tahu, bukan untuk operator yang senior ya guys ya. Assalamualaikum, selamat bekerja.